МЧС-лэн пультаз вуэм ивор спасательёслэсь расчётъёссэс но техникаез ӝутӥз. 10:30 от ЕПДУ Минприроды Удмуртской Республики по телефону поступило сообщение о привлечении дополнительных сил и средств для ликвидации лесного пожара. Юромо дышетсконъёслы шуыса малпам учырын тылпу пусъемын Кез каргурт вӧзын, со быгатэ вуыны улон юртъёс дорозь. Дышетсконъёсы пыриськисьёслэн валтӥсь ужпумзы — вакчи дыр куспын вуоно пожаре но кысыны сое. Тылпуэз кысон вакытэ спасательёс бушато матысь гуртэз, улӥсьёслы кышкыттэм интые выжыны юртто. Производится эвакуация населения посёлка Кез. Работает специально созданная, утверждённая эвакуационная комиссия. Лесопожарный командаосын, соосын нюлэскын ужаны, тылпу кутске ке, и тани бусыосы потэ ке, со бусыосыз медаз вӧлмы шуыса, соос ужаны кутско нюлэскысен. А соосты ми юрттыны быгатӥськом, куке ӵош тазьы дышетсконниос ортчытӥськом, ӵош ужаськом. Тани 2010-тӥ арын вал, асьме торфяникъёс но ӝуазы, Нечкинский парк но ӝуаны кутскылӥз. И со кутскылэ каждый ар. И тани туэ куазь, инкуазь возьматэ, что ӧд ке дасяськы тани толалтэ гужемлы, секыт луоз ужаны. Дышетсконлэсь мынэмзэ чаклазы но дунъет сётӥзы Приволжск федерал округысь нюлэс возёсъя департаментысь ӧнерчиос но. Успешно справились с поставленной задачей. И оценку мы ставим хорошую. Поэтому надеемся, что вот эти умения, они у нас в случае необходимости пригодятся, но противопожарная пропаганда, наверное, прежде всего в нашей работе. Дышетсконъёс умой ортчизы, но гань-гань кариськоно ӧвӧл. Кылем арын шаерысь тэльёсын 20 пожаръёс пусъемын вал. Нюлэс ӝуаз оглом 1,5 гектар вылын. Лена Слесарева, Дмитрий Воронов, Василий Хохряков, «Иворъёс».